Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing, tui ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh tlĕ ƀiă kơ tơlơi hơdip kơ ƀôn sang, tơlơi hơdip met wa, wơ̆t kơmơi pô kơ rơngai mơ̆n. Yua anŭn lu yơh ta laĭ ră anai wa ñu ta ƀuh. Kơ met wa ayŏng adơi ană mơnuih plơi pla đa đa phrâo truh anai. Tơlơi lĕ kơ tơlơi pơkơjăp kơ bruă lŏn čar. Djru kơ ană tring anai lĕ ta ƀuh ñu ka ƀu thâo pơngač ôh. Mơi thâo ta thâo ƀing thâo pơngač. Samơ̆ kơ hơčâo kơ ƀu dưi ngă ôh. Anŭn tơ mơnuih sa ta lĕ anŭn ta tui ĕp lĕ đaŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ phun kha mơ̆ng pă. Ñu ƀu thâo ôh. Ñu thâo mă mơguah amen, tlam amen đôč. Ñu ƀu thâo ñu kơnơ̆ng ñu tui arăng đôč yơh. Tơpul ih rai sang kâo, kâo nao mŭt sang ih, kâo nao sang ih, kâo nao mŭt pơ, nao pơ ih nao mŭt pơ sang ih đôč. Sang kâo pô ƀu hmâo ôh či. Yua anŭn tơlơi mơi mơdah tơlơi ruă ruê ih ƀuh tơlơi video ƀơi tlôn anai lĕ ñu abih bang ñu iâu hmâo tổng lãnh hội kah. Arăng yap ih sa čô mơnuih phun. Mơ̆ng Mi mơ̆ng anai ih lăng tlâo kơtrĕč Mi. Ñu dŏ mơ̆ng tổng lãnh hội anŭn, hội thánh anai, kinh thánh, in kinh thánh anai. Pơ anai črê pê ta sui thun laih. Ta đaŏ Ơi Adai. Yuan anŭn lĕ ka hmâo đaŏ Ơi Adai ôh. Tơlơi đaŏ anŭn truh pơ anih lŏn čar ta lĕ sĭ ƀă hmâo 1911. Tơlơi đôč truh pơ anih lŏn čar Việt Nam anŭn. Pơ anai ƀôn sang ta anai, anai Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên ta lĕ wơ̆t ƀing Hà Nội anŭn. Tây Nguyên ta lu đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ lu đaŏ Ơi Adai yua hơget ƀu hmâo ôh hră xuất bản kơ ta pô, yua anŭn ta kâo dŏ thắc mắc sa. Dua dơ̆ng lĕ, kơ tơlơi bruă kơđi čar kơ kĕ mơ̆n. Bruă kơ tơlơi ta mă phŏng tơlơi soh Yuan tơjuă lŏn ala plơi pla ta lĕ yua hơget ƀu hmâo văn phòng lĕ. Anŭn kâo ƀuh lu kâo bưp ayŏng adơi anai, ayŏng anai, met tih wa anai. Ruă ruê kơ tơlơi anai lĕ ta ka ƀu dưi ngă ôh ñu lĕ. Pơ lĕ lĕ dŏ pơ Mi lĕ, dŏ pơ Thái anŭn ta ƀu lĕ, dŏ lŏn čar Việt Nam, dŏ pơ Mi lĕ sang Mi lĕ tloh blơi mơ̆n. Thuê sang jơnum lĕ blơi yơh. Anŭn kâo ƀuh anŭn ñu kơƀah, ñu ƀu thâo krăn ñu pô hlơi. Anŭn ta, tơlơi tui ta ruă ruê anŭn, ñu lĕ hơget ta kiăng tổng lãnh hội, anŭn ñu ruê kâo ñu lĕ. Hơget kiăng tổng lãnh hội, kâo ƀuh, kâo pơmĭn kơ lĕ. Hiăp anŭn ta rơngot mơ̆n. Yua hơget ta rơngot tui ñu. Tha lĕ, ñu hiăp anŭn mơ̆n. Pơ tổng lãnh hội pơ phun. Mơ̆ng ta hmâo tổng lãnh hội anŭn lŏn čar ƀôn sang ta ñu dŏng anŭn. Dah ta hmâo, mơ̆ng anai pơ anăp ta hmâo tổng lãnh hội, ƀu hmâo kơ phŏng ta pô, văn phòng ta pô. Mơi tŭ ta čơ ur krao. Ih hmâo kơnăm bă bung bă bê tơ mơ̆n lah. Ih ƀu hmâo sang tơ ih ba. Mơnuih ta lĕ hmâo sang. Ih nao hma lĕ hmâo pơ̆k yơh. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ah. Yua tui kâo tơña ih ƀiă wa ñu. Yua hơget lĕ ană ƀôn sang ta lĕ anŭn ƀu hmâo ñu ƀu dưi thành lập ôh lĕ tổng lãnh hội. Tui ih ƀuh wa ñu, ih mĭn lăng. Jing dŏ anŭn snei, sĕ si ih laĭ tơ čar Mi mơ̆ gơ̆, mơ̆ hmâo lŏm thê ôh wa ñu. Ñu ngă lĕ, sui lĕ miet wa khua mơtuan rin ñu dŏ pơ čar Mi. Tại sao văn phòng ñu ti Thái mơ̆ hmâo ƀu yơh? Lĕ văn phòng ñu kơ dih kăn hmâo lĕ mơ̆. Snăn rơbôh săk lĕ ih ngôt. Si ngă mơ̆ hmâo ƀi arăng dê si ngă hmâo. Phung djuai lar, phung ayŏng adơi Yuan ñu hmâo. Ñu hmâo ñu. Anŭn snăn lah. Jing lĕ cái sự hiểu biết dŏ phung drei hạn hẹp đây. Ñu ba dŏ ñu Yuan laĭ cái tư tưởng tâm hồn dŏ bảo thủ anai, dŏ bi kĕ bi lun bi mneh msao anai ñu dưm. Bi mbha anai anai. Yuan laĭ chia rẽ anai. Anŭn yơh ñu jing msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah tơdah diñu thâo jih jang sa ai mrăm bĭt ih nưh diñu ngă. Sa ai laĭ sang prŏng ñu hmâo, ih siam ñu hmâo, prăk mah ñu lu. Gŏp anai ƀiă, anai ƀiă, anai ƀiă, Yuan laĭ một cây chẳng làm nên non, hai cây chụm lại thành hòn núi cao ƀuh yơh. Gŏp, gŏp, dưi ngă yơh. Ƀuh yơh, ƀiădah ƀing ñu mơ̆ nao hŏng klei bi mguôp ôh, ñu mơ̆ ngă ôh jing. Ya ngă hŏng klei nač, thậm chí đa kâo ƀuh ƀuôn sang kâo lah. Drei ƀuh yơh ñu mĭn dah čang tŭ hrăm diñu nao čar Mi 201, 204, kết bạn hăng ñu. Ñu mơ̆ chấp nhận ôh lơ, ñu chấp nhận ñu lông iâu lăng pô ñu ña mă jing yap. Pô lông iâu wĭt ñu. Ô, kâo dôk đĭ deh kơ anai, dôk đĭ deh ñu laĭ. Anŭn pap ñai kơ anai, anŭn lui kâo truh sang kâo blŭ ñu laĭ dŏ ơng mô̆ ñu. Pô čang blŭ hlăp lañ mơ̆ jing. Čang čin lañ hơdơ̆ ñu mơ̆ đa găl kơ anai, đa găl mơ̆n tơi. Ƀuh. Anai drei ƀuh. Snăn mơ̆ ih mơnuih mkăn laĭ pô anai ñu mơ̆ thâo mguôp kơ djuai ana ôh, ñu mơ̆ thâo nao giăm ôh, ñu mơ̆ čang kơ drei ôh. Nao ƀĭn kăn ƀuh lei anai, drei ƀuh snăn. Drei thâo yơh jing, ô, snăn klei jing mơnuih. Snăn anai ƀơi ih čang văn phòng xã với Yuan laĭ. Ƀu hmâo tơlơi mguôp sĭt hmâo. Ƀu mguôp ƀu sĭt thâo ngă. Anai sĕ kơ nuih ayŏng adơi Yuan anai hŏ. Si gơ̆ laĭ. Gơ̆ laĭ hlơi pô arăng mă, dŏ dôk đih tơ văn phòng UN ƀuh yơh. Kâo hmâo dŏ anăn gơ̆. Kâo hmâo anăn gơ̆. Ih hmâo găp djuai ñu mơ̆, hmâo kâo laĭ. Ih lăng hŏ, ih kết bạn hŏ, anai nick dŏ phung thâo, thâo pô rơmă anai kâo laĭ. Ƀu dŏ rơmă tui dŏ ih čang, dŏ rơmă ih hlâo anai hĕ kâo laĭ, hmâo dah dŏ rơmă tui văn phòng UN, dŏ arăng kŭp hồ sơ lĕ, kâo čang dŏ arăng kŭp anai kâo laĭ ƀu yơh. Kâo duah cách gỡ kơ ñu, ih ƀuh yơh, mơak snăk dah mơ̆, ih ƀuh yơh. Arăng tui duah, krăk kâo brơi mơtam yơh. Pô ăt mơak mơ̆ jing, ih ƀuh yơh. Snăn yơh arăng hmâo tơlơi dưi, arăng hmâo tơlơi yang ngă, arăng đru, arăng mă thâo pô anai, arăng mă thâo pô dih ôh. Sĭt arăng yap mơnuih tị nạn. Snăn arăng dưi, anŭn arăng hmâo, anŭn arăng hmâo tơlơi dưi. Ƀing drơi dih lĕ mơ̆ hmâo ôh. Tơdah ih blŭ snăn drơi ƀuh leh. Ơi, mă lư luar. Anŭn ñu lĕ. Ih Thanh luar, mă Sơn luar. Ƀuh, hơi, ih nguôt yơh. Pơ luar, pơ luar wơ̆t cộng sản dih pơ luar. Ih pơ luar kâo, pơ luar jih jang. Anŭn kơ lu mơnuih čang ngă yơh. Bruă drơi ƀuh yơh. Gơ̆ laĭ kâo čang ngă mơ̆ miet ah, mă bua ƀuh yơh. Kâo čang ngă, ƀiădah lĕ arăng mơ̆n phung čar Mi ôh lui kâo dŏ kriăp yơh gơ̆ laĭ. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Anŭn yơh drơi ƀuh ñu mơ̆ jing ôh sa jing dŏ ih laĭ. Dŏ mơ̆ng čar Mi. Tổng Liên Hội mơsĕ mơ̆. Tức là mil čil mơ̆ng drơi anai yơh. Drơi ngă ñu pia mil mơ̆ng dăk kăk mơi gua, mơi gua. Đeh mơ̆ng ih, khua mơ̆ng ih yơh. Ih mă ti anôk sĕ si mă jia lah, ring, sa hrơi kơjuh dŭm. Ih hmâo. Sa mlan dŭm ih hmâo, sa thŭn dŭm ih hmâo. Kơ ih, ih xây dựng sang Aê Diê ih yơh. Ih mă yơh. Mơ̆ ti anôk kơnăp ña ih nao đru tơ anŭn. Hmâo dah si ngă dŏ bruă ih čang bi mđĭ sang Aê Diê anai yơh. Snăn yơh, ñu mđĭ kơ ih pô yơh. Leh yơh dŏ ih čang blơi mă mŏk dŏ anai dŏ dih. Leh yơh dŏ ih čang ñu pia dŏ ngă dŏ sĕ ih laĭ kơ nuôi, drôm prăk tơlơi ih dih blŭ anŭn. Blơi mă mŏk, xuất bản anŭn, kơčoh mă ih pô yơh. Tơlơi Êđê si ñu, tơlơi Mi si ñu, tơlơi Prăng si ñu, tơlơi Yuan si ñu tìm hiểu jih. Ngă mă ih pô yơh, yơh kơ mơ̆ hmâo dih hơrơpai lu snăk. Phung ƀuôn dai kơ thâo hră, thâo bruă pô yơh. Anŭn yơh dŏ ih čang. Ih lŏ nao nhờ arăng ôh. Ih nhờ arăng lĕ đôh dih Hà Nội dih ƀuh yơh, nhà xuất bản ƀuh yơh. Ih Việt Minh anai laĭ anai, Việt Minh čih tơ anŭn, mă Êđê anai, Jrai ngă mă djŏ anai. Mă Êđê anai, čih Jrai anai, ih čih Jrai mơ̆ đôh. Mă Jrai anai, Jrai anai ngă mă djŏ, Êđê djŏ anai. Ih čih Êđê Jrai. Čih em čih, Yuan čih leh tơ anŭn hloi anŭn, anŭn anai gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn lah, anŭn yơh drơi čang Tổng Liên Hội drơi pô, anŭn drơi pô djŏp dŏ dŏ tơlơi dih kơ drơi, drơi ngă mă khual. Mơ̆ng anôk drơi anŭn yơh dŏ, anŭn yơh drơi čang. Sĭt đaŏ ƀuh yơh, drơi đaŏ anŭn, phung đaŏ, mơ̆ djŏ phung mluk, phung đaŏ, phung kơnâo, phung đaŏ yang hrui, phung hra kơ lŏn ala, ih ƀuh yơh. Snăn yơh drơi čang. Djŏ drơi đaŏ đôč phŭn drơi tơ Hà Nội drơi sĕ ñu laĭ, Tin Lành tự trị yơh. Yang ih hô leh rai kơ anai, truh thŭn rai hĕ. Dŭm prăk ih hmâo brơi hĕ. Dŭm ih 500 triệu hĕ, 1 tỷ brơi hĕ. Leh mơ̆ drơi arăng ƀơ̆ng arăng lŏn biêng pô mơ̆ mơ̆. Yơh hmâo bruă. Ih ƀuh yơh. Drơi mơ̆ čang dŏ anŭn ôh. Anŭn yơh drơi čang khual hơjăn anai djŏp dŏ dŏ jing mil mơ̆ drơi yơh. Hmâo brơi ñu quản lý drơi ôh. Drơi lăng mă djuai ana drơi, drơi kơčoh mă hrăm a drơi pô snăn gơ̆ drơi čang. Ƀiădah drơi laĭ snăn lŏ mblang hĕ jing jih jang thâo. Ƀiădah, dah drơi mơ̆ laĭ anŭn lĕ sĕ ih laĭ anŭn tơ ngă Tổng Liên Hội. Ñu laĭ. Čang ôh đaŏ đôč. Đaŏ đôč. Ƀu đaŏ đôč yơh dŏ ih čang. Yơh. Đaŏ jing tơdah ih mơ̆ hmâo bi mlih ôh, tơlơi đaŏ ih mơ̆ bi dah ôh, đaŏ djai Aê Diê laĭ ƀuh yơh. Khăm ngă, lĕ khăm đaŏ. Ƀu Aê Diê tơ anôk, Aê Diê dŏ ƀơi mơnuih. Aê Diê mơ̆ hmâo dŏ sa anôk ôh. Aê Diê jum dar drơi ƀuh yơh wa ñu. Aê Diê dŏ ti dlông čŏng čư̆, ti gŭ lŏn leh anŭn hlăm troh yui tơlơi djai. Leh hlăm ih kâo, ƀuh Êđê gar tui. Yang pơƀŭk tơ ƀŭk lă, Aê Diê dŏ jum dar drơi. Aê Diê mơ̆ dŏ sa anôk ôh. Anŭn, snăn yơh, tơlơi đaŏ yơh ngă, tơlơi đaŏ, tơlơi jăk, tơlơi siam, tơlơi mngač, tơlơi ênuah ênô, ƀuh yơh. Snăn arăng khăp kơ tơlơi đaŏ. Djŏ ôh đaŏ, đaŏ, lui Aê Diê dih, lui Aê Diê dih, ƀuh lač, lui, lui, leh, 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 lui Aê Diê. Ih mơ̆ ngă anŭn, jing tơlơi đaŏ djai yơh. Ƀuh phải ngă. Phung đaŏ lĕ, yua anŭn cộng sản ñu huĭ khôn. Ñu arăng mơ̆ dưi tŭ juă ñu. Jih jang djŏp bruă anŭn. Sĭt dŏ ih ngă mă djŏ, ñu phản đối ngay. Leh ñu thậm chí ñu kơdơ̆ng wĭt. Arăng huĭ snăk găm anai jơpul lah. Dŏ anai arăng huĭ kơ dŏ đaŏ. Djŏ ôh đaŏ. Đaŏ. Klum ban yơh leh anŭn dŏ ai mang yơh. Si arăng laĭ, si arăng yua si nao yơh. Arăng laĭ nao djai, nao djai mơ̆ dŏ anŭn gơ̆ đaŏ djai yơh, Aê Diê laĭ. Đaŏ lĕ đaŏ khôn. Khôn ngoan dŏ anŭn ñu, snăn wa ñu. Yua anŭn bơni kơ ih wa ñu, bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang, ih hmư̆ leh, tơlơi tơ ayŏng adơi kơmơi, tơlơi čun anai lĕ, ih ƀuh. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video ƀơi tlôn anai, ih ƀuh kơ tơlơi xuất bản anai, ih ƀuh yơh. Djăp čar hmâo pơ anai. Yuan anŭn mŭt hmâo ƀơi anŭn. Djăp čar anai anŭn, China anai, Thái, Singapore anai, ƀuh yơh. Singapore. Hmâo hră bhiâo mơ̆n, ƀơi anai. Ấn Độ. Ấn Độ anai. India. Hmâo mơ̆n. Anŭn ta lăng ƀiă video anai, Hong Kong anai hmâo mơ̆n. Kơnh truh pơ Yuan mơ̆n kơnh. Mi anai tlâo čô bĕ hmâo Mi truh anai. Uganda, châu Phi, Nam Phi anai. Thái Lan. Anai, Thái Lan anai, ƀuh yơh. Hmâo mơ̆n. Anai. Philippin. Philippin anai. Ƀuh yơh. Anai xuất bản hră anai anai. Kenya. Kenya anai. Châu Phi. Anai pơhiăp Ơi Adai sơi anai. Ethiopia, phung tă klei Ơi Adai blŭ. Anai ƀuh yơh. Philippin mơ̆n. Anai yua tổng liên hội anai hmâo ñu mơ̆n anai kah, ñu hmâo dŏ tui pơphai djăp anai. Nigeria. Ƀuh yơh. Mi anai. Mi anai. Anai. Mongol. Mongol čar kơt ñu anai. Mongol, Trung Quốc mơ̆n. Anai Philippin mơ̆n dua ƀơi Philippin, ƀuh yơh. Ƀuh yơh. South Africa. Djăp tơpul mơnuih phara, phara ñu ñen pơhiăp anai yơh. Campuchia. Tui dŏ mơ̆ng anai. Anai Mi mơ̆n anai, ƀuh yơh. Mi mơ̆n. Dua mơ̆n Mi anai. Malawi. Anai. Rwanda. Việt Nam. Việt Nam anai. Ñu tam yơh. Anai ta pơdah djăp čar hmâo abih mơ̆n anai mĕt wa. Thái Lan. Anai Thái Lan anai, dua mơ̆n anai, ƀuh yơh. Lithuania. Anai Mi mơ̆n anai. Mi mơ̆n. Mi. Ƀuh yơh, Mi mơ̆n tlâo lĕ anai yơh. Pă lĕ yơh. Pă lĕ. Hungary. Hungary anai. Argentina. Lào. Ƀuh yơh. Đức, German. South Africa. Tây Ban Nha. Anai, anai, boh hiăp Ơi Adai abih bang, ta ƀuh laih anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ih ƀuh ih Yuan. Yuan ñu ƀu thâo tơlơi ta, lĕ ñu lĕ đại diện brơi kơ ta. Pơ čar Mi ih ƀuh mơ̆, ñu hmâo mơ̆ dŏ mơ̆ng ñu yua tổng liên hội anai, ñu hmâo tổng liên hội, ñu hmâo xuất bản hră mơ̆ng anai. Kah ƀơi anŭn hmâo lễ hội ƀing ih tơwăl anăm lĕ ôh lĕ kiăng ngă pơhiăp Ơi Adai ta ƀu dưi krao pơhiăp Ơi Adai ta kiăng plih ƀiă ñu, pô hră xuất bản anŭn. Tui ta hă anai hmư̆ hing, ơi khua ta ih, pô sang anai čơ̆ng ih, pô phŭn, ta blơi lŏn, ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, gum gŏp prăk ta blơi sang jơnum. Lu ƀiă ta blơi sang jơnum, ta kơ wĕ sa čô, ñu dŏ mơ̆ng anai. Ñu yua anŭn, nhà xuất bản anai. Anai hmâo sa čô dŏ mơ̆ng nhà xuất bản ñu hmâo tổng liên hội yơh. Yua anai lĕ abih bang anai anŭn toàn thế giới anŭn yơh. Hlơi pô ñu in rơgao mơ̆ng tơpul anai lĕ jing arăng yap ñu anai. Mơnuih mơkăn yơh. Yua abih bang tar ƀar lŏn ala dŏ ƀơi anai yơh, in pơhiăp Ơi Adai. Rĭm čar mơ̆ng Lào, ñu hmâo kơƀiă ñu xuất bản pô anai. Tui ta mơ̆ng xuất bản tui ñu ta lĕ pô mục sư, tui mục sư ih hin anai. Anăn ñu. Anŭn kah, ñu găl. Lĕ anŭn mục sư hlơi thâo, pô dŏ ƀơi Mi ƀing juă lŏn hlâo anŭn. Ƀing anŭn yơh. Hmâo anăn pô xuất bản gơ̆. Tơdah tơlơi Đê, hmâo tơlơi Đê mơ̆n, tơlơi Bahnar, hmâo tơlơi Bahnar mơ̆n, tơlơi Jrai, hmâo tơlơi Jrai mơ̆n. Ñu anŭn kah, ñu tơm tư̆ anŭn. Pơ anai tổng liên hội ƀu hmâo. Anŭn hmâo kơnơ̆ng anai mŭt kiăng ta kơ arăng đôč. Lĕ lŏn ta anŭn pô dŏ ƀơi Mi lĕ mă hră mơ̆ng Hà Nội dơ̆ng. Pơ ta kiăng pơtlaih mơ̆ng Hà Nội, pơ ta hil Hà Nội, ƀơ̆ng lŏn ala ta Hà Nội, tŭ juă čăm biêng tơlơi đaŏ. Lu mă mơ̆ng Hà Nội dơ̆ng mơ̆n. Anŭn anai tlaih mĕt wa. Tơlơi anai lĕ mơi ruă rơwe lĕ, ƀu djơ̆ mơi mă tơlơi soh mĕt wa ayŏng adơi ôh, mơi pơdah anai lĕ ruă rơwe brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua hơget nguyên nhân lý do yôm kơ tổng liên hội anai. Tổng liên hội jing atur. Sang ta lăm sĕ tơmeh. Hmâo tơmeh anŭn ta kơjăp yơh. Dah sang hmâo kơmeh ta yua ôh. Pơ bruă kơđi čar kơ kaĭ mơ̆n. Bruă kơđi čar văn phòng ta ñu khŏm hmâo. Anăm lĕ ta ƀu kiăng văn phòng ta či ta jơnum mă ngă ƀơi anŭn. Sĭ kơ thâo djơ̆. Sang jơnum lĕ bruă sang jơnum. Văn phòng lĕ văn phòng yơh. Sang gum gŏp kơ sang gum. Tơ plơi pla tơ ƀuh anai sang ta pui ƀơ̆ng ñu pha mơ̆n. Sang rung ñu pha mơ̆n yơh. Sang rung anŭn lĕ anŭn kơ̆t nguyên nhân lý do Yuan pian sang rung tŭ yua. Sang rung anŭn lĕ ta tơm jing hmâo kơđi anai. Pơkŏl ŏng mô̆ anai. Ƀôdah bruă lŏn ala anai. Pă gah kring wai lah. Yuan iâu hơnai ñu iâu anŭn nhà văn hóa anŭn. Nhà văn hóa. Nhà văn hóa. Gah ih kơ thâo nhà kơ̆t ñu lĕ ih. Nhà văn hóa gah Čreo lĕ anŭn. Snăn mơ̆ nhà rông. Nhà rông. Tơ anŭn yơh abih bang bruă. Pơ ta mơ̆ng hlâo dih yua kơ tơlơi ta ƀuh mĭn ôh tơlơi anai. Prăk ngă sang mơ̆ng tơin anăm ñu hmâo. Dêh dâo anai dih djăp bruă hmâo sui yơh. Samơ̆ lĕ bruă anŭn ta ƀu dưi ngă samơ̆ bah ta lĕ lĕ krŭ ñu lĕ. Đaŏ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta rơngot mĕt wa, wơ̆t kơ kâo pô, ƀu djơ̆ kâo lĕ pô lĕ wơ̆t kơ kâo pô ră anai ka ƀu dưi ngă. Anŭn kơ mơi ră anai tui duah. Pô hlơi hmâo tơlơi pơmĭn rơgơi kơnuk kơna mơi čơmă ta čơmă bruă mbĭt. Či djru, kơ thâo mơi hmâo prăk mah, kiăng djru tăm ih ôh. Ană ñu ană biă ta mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo. Anŭn ta khŏm pia lian brơi kơ lŏ. Anăm pơmĭn ôh kơ čang kơ Mi, čang kơ Prăng, Prăng hmâo lăng brơi kơ ta, Mi hmâo yap pô ôh, tơdah ta hmâo nao, tơdah ta ƀu kwưh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi tơlơi čun tơm anŭn ruă ruê rơkâo pap ñe, mơi pơhiăp anai lĕ, lu tơlơi kơƀah mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp mơ̆ dah lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi yơh lĕ anai. Bơni abih bang. Tơm anŭn lĕ čăk lu.